Etu video toh out of Nagaland te maiki mota khan kiman kam kuri kena ase, tai khan mini te bishi important ase. Etu pra apni khan etu video toh skip nukuri na sabi. Aro ama papa khan, didi phuni khan, apni la bacha khan, apni la bhai khan, apni laga phuni khan, apni la satini sati khan out of Nagaland te kam kuri kena ase koile toh tai khan ke etu video toh share kuri dibi. Etu video pra tai khan la suku bi khuli bole mini te. Aro apni khan bi etu video toh skip nukuri na sabi. Ena sa piche te moi ki kobole koshish kuri ase, apni khan etu jani bole koshish kuribi. Etia moi pra kobo laga toh last week hi hua laga ase. Ekta maiki la nam thakishe Anchal, aro mota la nam thakishe Saksam. Tai jun toh kam kura jaga te ena log pa laga ase koishe, ena log pa kena ekta ekta te bishi morom kuri kena thakishe. Thaki kena etia 3 saal hua piche te toh etu maiki la family khan pra jani jaishe ki tai jun relationship te ase koi kena. Ena jana karne etu maiki la family khan pra etu maiki ke etu mota ke chari dibole mini te tai ke samjhaishe, moi khan laga viswas, tai khan la viswas toh alag ase koina bi samjhaishe, aro etu piche te moi khan la caste toh alag ase. Etu pra etu mota ke charibi koi kena etu maiki la ama papa khan pra samjhaishe, hoile bi etu maiki pra bi chari dia nai, aro tai jun alag hobole napari kena thaka karne etu maiki laga papa aro maiki la kokai mili kena maiki laga boyfriend Saksam ke morai dishe. Aro etu misha laga kahani nohoi, hosa laga ase, last week hi hua laga ase, Maharashtra te. Etu pra aji out of Nagaland te kam kuri na thaka kokai bhai khan, didi phuni khan, chokra chokri khan kobole mon hua toh, apni khan kam kura jaga te sundur chokra log paise, sundur chokri log paise, muk mitha hua manu log paise koi kena, tai khan logote, tai khan laga background na jani kena, tai khan laga caste system na jani kena, tai khan laga viswas na jani kena relationship te na jabi, aro living relationship te na thakibi, kile mane moi khan ena thaka, tai khan la kokai bhai khan, tai khan la ama papa khan, tai khan laga manu khan, tai khan laga sati khan pra etu janishe. Aro moi khan ena thaka tai khan ke bhal laga nai koile toh moi khan mini ke safe nai. Etu bahar te moi khan ke kiba ekta hoishe koile toh moi khan ke bachawala manu toh nai. Etu pra etu hodai yaad rakhibi. Hoi, sob manu ena ase koina koa nohoi. Bishi manu ena nathakibo. Hoile bi moi khan pra toh manu kina ase najane. Etu pra eke apni khan relationship te naja age te, tai khan logote nimila age ke, tai khan logote living relationship te nathaka age ke, tai khan la background toh ki ase, tai khan la viswas toh ki ase, tai khan laga caste system toh ki ase, etu jani lobi. Etu khan najani kena misha mishu relationship te jai kena moi khan phasishe koile toh moi khan ke bachawole kun bi nahibo. Etu karne apni khan kot jaga te kam kurile bi hushiyar kuri na thakibi, aro hodai yaad rakhibi, apni Nagaland la bahar ke toh ki karne ola laga ase, etu yaad rakhibo lage.